sorga, na malepas ko naraka, na di dn a gona niyan a kapagontong, kapakadg sa mala a kapakadg. Na di tano di magaplay ko Allah a makasorga tano. Ay dapat ko no langon-langon tano ma-approve ko sorga, ma-approve tano o Allah, insha Allah. Na ka-approve tano, insha Allah. Na roo tano pman moontod a datar a kaontod tano roo, a mala pman a ba tano seminar. Da ba roo ka seminar. Ino ka man di seminar ka, makasorga. Na di ato na pman seminar ka, pamana, ba ka mapanosorga, a pwede ka mo niyan. O, na di manga oripn o Allah. So Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na tig iyan a, "Law a'lamu qabla amali, qabla aw qabla sajdati wahida, la farahtu kama yafrahul qa'id ala ahlihi." O bo, tig o Umar, o katawi akn na so satiman a sojod akn ko Allah. O bo, o katawi akn na so satiman a sojod akn ko Allah, na tiyarima iyan. Na mababaya ko dn sa datar o kapkhababaya o miyatiti sa lakawan a kapakabaling iyan ko manga pamilya niyan. Di ba, anda niyan ka, di na haji. Na miyakasasaolan siran sa Saudi Arabia. Na kagiya ko makatana siran sa Manila, na tanto siran very excited. Kapili iran man so manga pamilya iran. Na kagiya ko makaoma siran sa Daguindingan, na mapipiya ginawa iran. A tig iyan a, "Insha Allah, kami roo kapantagi mapatay." Na miyakatitho kami man so manga pamilya. Na datar anan, tig o Umar, o bo katawi akn a so satiman a sojod akn a sambayang akn sii ko Allah, na tiyarima iyan. Na mababaya ko sa datar o kapkhababaya ko bidayadaya a kapakabaling iyan ko manga pamilya niyan. Insha Allah. Na di anda sa bagaimana ang tabiya. Na di anda pakasimbi sa Jumaat, a Jumaat a boto. Na tig iyan a mataan a Allah ka, o ito ko man a sorga, kaoto. O tiyarima iyan a sorga. Ami ako ma ko niya mas kita di, na di mangitotolon. Ado ko igira ko na pesa na kadisul, lalo di mga saliyo. Na sosorong iyan so ali, na di ko niya kapasad. Di ko na niya kasi, kira na datar makatol. O, ano man a bila, datar mamoto, tabi, o. Pamana, a giya miyakaisa-isa ka manga seminar. Kaya na miyakaisa-isa ka manga seminar. O, na tig a ba da ko pakasorga ka, miyakapanimilar ako, ako gowani, pamana gowani. O, ay. Aya maana niyan, na so amal, na aya maana niyan a Nabi, na tig iyan a khairul a'mal ila Allah ta'ala, aw ahabbu Allah ta'ala al-a'mal ila Allah, adwamuha wa in qalla. Aya pkhababayaan o Allah a manga amal na so amal a mamimintin, apiya pn a maito na asar a mamimintin. Ibarat iyan, oway, na datar a kapanimilar. Oway, o pkhababayaan ka, na oman datar a seminar sa Sahara, iyan ka Bihar, oway, na aya maana niyan na aya pkhababayaan, na asar a mamimintin. Asar a mamimintin. Manga ibarat iyan, oway. Opama o pkhababayaan ka, a tig a mapita pman na seminar roo, na asar a mamimintin. Aya osto, na ba miseminar ka imanto, na mapita na miseminar ka, na miseminar ka pman, na sii ko sa na miyakadaw ka, kabi ko na. Na di oto mapiya. Aya mapiya na so amal a mamimintin. Di oto mapiya, amal a mamimintin. Kna pman o ba ititindg so tahajjud, na tig iyan so mapiya na mintin, na di ka sujud, ka mintin, na taman sa pulungan. Na miyamakaw no malakal maut. O, na di mawari ko Allah. Pagari na pagari na. Na al-asbab al-munaji'a mufsida. Di na pagari na rkano na so manga sabap a kiyapas nago ipakasorga. Ipakaapas nago ipakasorga. Masha Allah. Labi sa polo. O. Pagari na ar-ribat fi sabilillah. Na giyangkanan a kasitri sa lalan o Allah. Giyanan so manga mujahidin. Ikadowa giyanan, al-istishhadu fi sahatil qital. na so manga taw a miyangkasasahid sa katidawa. Igira roo anan. Na aya maana niyan na ikatlo, datar-datar so langon o ada paratiyaya niyan ko Allah. Ikatlo a pd a kasabapan a ipakaapas na ipakasold ko sorga gagayan na ad-du'a. Kapamangni sii ko Allah. Du'a. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a ad-du'a hiya al-ibadah. So kon so kapamangni na simba ko Allah. Kna ba di ko kapamangni ka ko Allah, na kailangan ka, na kailangan ka ko Allah. Ka di kiporo ka ko lima ka pangni ka ko Allah, na minipinda pn oto sa simba, simba, simba. Simba oto sii ko Allah. Di na kapamangni, apo ka, di niyan miwali makana. Ba ka di amalan iyan, na gombegenak, na di ka di man motmot. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, pakaslang ako nga sa maliwanag ago so manga wata akn, na kowinta oto a simba, simba sii ko Allah. Sa di sa katii a di ka di kapamangni ko Allah, na kaontid oto a langon simba sii ko Allah. Simba sii ko Allah. Na aya mambo kapamangni na pakasasatiman a so poso ka ko Allah. Oway, kna ba di ka di mamangni ko Allah, na langon bo a taw, na pagilay ka, na di ka bo di maki, ya Allah, ya Allah, ona ka na kiyaw. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pero makiyakito a priyo ko niyo. Oh, mana dapat na pakasasatiman ka so niyat ka. Ka aya miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yaqbalu du'a min qalbin ghafil." Mataan a tig o Nabi a so Allah na di niyan tarimaan so pangni, oway, a makapopoon ko poso a malilipat. Opama ka di ka bo pakakonsentrate ka di ka di dowa, na miyawata ka na ketaman ka on. Ya Allah. Ay, wata ta ka on! Ya Allah, na bagi ako nga siya. Ay! Ini naman a wata oto! Na tomapetan ka ba na lima ngka. Na dole nga mo tawata ka kan masasatiman. O, hadi ka mo pakaniyat, ha? Miyagasta. Aya maana niyan na isa oto a tarimaan o Allah kapamangni a masasatiman so poso ka. Ati pn a bebaro na pangni ka ko Allah na goragora ka. Opama na goragora ka, tig o Nabi, na o di ka kagana o ba ka pkagorok, na tgla ka aya pkagorok na so poso. Ka sangidan angkaya poso, igira aya miyakagorok, oway, intiro a lawas ka na madamak na intiro a lawas ka na katawi ka ko Allah. Masha Allah. Basta aya makagorok na so poso. Oway, oway na di nga maptgla, o ba di ka bo pkagorok, ba ka ptgla. Miyada ka maptgla sii ko Allah. Ama na niyan ka na makaposo ka na gorok ka ko Allah. Gorok ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Naman, adn a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima ma'na al-hadith. So kombo so sadn a lo a datar kala o papakarngit. O di na malapd so papakarngit. A lo a miyakapoon ko mata ngka, miyatatak. Sa satiman a lo, sadak a lo a miyakapoon ko mata ngka a malapd so sabala a papakarngit sa kalk o Allah, na khapadn iyan so apoy ko naraka Jahannam. No kailangan igira di na, iya, miyakaito-ito mo a lalo ka. Basta man a kamamakang na poso ka, na mata nga so mata nga na di ngka kr. Labo ron igira aya miyan'g na di ka sa pulpis. Masha Allah, masha Allah. La ilaha illallah. Amin. Sana nanti dia kalau na dia sa kortis, belum beli role. Oke, ya, dia mau patatan, ano? Tiga na patatan, ano? Ano pa ita? Mana baru mana gitu. Mana kita dari kita, mana isa na. Ini Rasulullah Isa alaihi salatu wassalam, tabi' niyan. Ati na allim aynukal biqa'. Ndao na ka ko dowa a mata ngka so kagorok. A tig o Nabi Isa alayhis salatu wassalam. Ndao ngka so mata ngka ko kagorok. Pamana, oway kabaya ka na para bo ko Allah, ino wata na so Allah seka. Oway, a pphakagorok ka, na sii ngka tago sii ko kaptahajjud ka. Na roo ka dn goro. Na di ka pn a, pamana sii sikrit ko kagorok ka. Di ka man dgdg ka na tibang rka. O, pamana na to asin ko. Allah, masha Allah, masha Allah. Wah, di ka man di ba datar ba pemulok dewa. Na miyamanga bipat, ino ba na pagkasubit ito? Da, di ba di dua? Ya Rahman. Masha Allah, masha Allah. Na mari ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maana na mandua. Ana hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, "Man sa'ala Allah al-jannata thalatha marrat, qalat al-jannah, Allahumma adkhilhu al-jannah." Masha Allah. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a sa taw a pamangnin iyan ko Allah so sorga. Sa taw a pamangnin iyan ko Allah so sorga sa makatlo. Makatlo a pamangnin ko Allah. Ibarat iyan, "Ya Allah, pakasorga ako ngka. Ya Allah, na pakasorga ako ngka. Ya Allah, na pakasorga ako ngka." Na tharoon o sorga, "Ya Allah, na pakasorga ka skaniyan." Hadith iyan, aya i sosorot tano sa iman o kitab. Paman a pangni ka ko Allah, na maka, "Ya Allah, pakasorga ako ngka." Na mana ba, so misi, "Ya Allah, pakasorga ako ngka." Paman a sisiri, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, pakasorga ako ngka." Na ptharoon so sorga, "Ya Allah, na pakasorga ka skaniyan ko sorga." Na so sorga di tharoon, na pakasorga ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, pagabay tano aya o. O bo ka makasorga na di dn a onaan iyan a ipkapiya, piya, piya, piya ginawa ka amay ka makasorga. Ano maana niyan? Tharoon o Allah, "Kulu hani'an bima aslaf." Isa a tharoon, "Kulu hani'an, kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun." Kan kano na inom kano sa sakasakaw kano a manga taw sa sorga. Apiya di to ko moto a kata, ha, sii man sa doniya na aya maana sii na kapanantaan. Atan wallah, kaya maana na doniya, kala na mito kita dalam kata. Di na kini ha, ba di na. Sii sa niyan mara, di man ini ha, dalam niya, karena mito kini na mata dalam kata. Grabe, kwek, kwek. Imata. Kata maka mata ko mahirap na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mano mano gada-gada, mi ka makasorga ka. Ka so sorga. Oway, kay na pitharo a sorga. Kan kano na ino makano ka sakasakar kano o Allah. Sakasakar kano o Allah. Sabap ko manga amal iyo a miyangapapasad iyo. Oway, na sa dn sa kala a kakan kano. Ka da a ba niyan limiti. Di na tig tano a, it all you can, kan ka na, langon ka na, langon na, sa kabaya ka, matan ka, di nga bo kikilengan. Na sa sorga, na sa di sa kabaya ka a kilengan, na kilengan ka, na kilengan ka, na sa di sa kala a makan ka, mala a main ka ko sorga, na kala a pliwa a ting, aya pn i psipot a ting ka na perfume. Kna ba di ka doniya a kan ka di sa miyakalalalala, ka kala a tayap. Paman, ako niyan nga sa lima ka dapat, niyan bo niyan ko na dua sa lima. Terus pasal ni papa, ada di sisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana, mana, kita, kita. Tapi kita lebih mapatano, makasorga tano. Insha Allah, di na mapamangni. Na, miyaaloy man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man istajara minan nari thalatha marrat, qalatin naru, Allahumma ajirhu minan nar." Sa dn sa taw a lomindong ko Allah, pangni iyan ko Allah sa makatlo sa di makanaraka. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, na pakalibre ako ngka sii ko naraka. Ya Allah, na pakalibre ako ngka ko naraka. Ya Allah, na pakalibre ako ngka ko naraka. Qalatin nar. Na tharoon kon o apoy ko naraka a tig iyan a, "Allahumma ajirhu minan nar." Ya Allah, na pakalibre skaniyan ko naraka. Oto, basta pangni tano ko Allah ko sorga na makatlo tano, mari ikaw. Ata no migolalan a hadith na, di dapat iyo. Ya Allah, pakasorga ko nga, pakasorga ko nga, pakasorga, ya Allah, pakalibre ako ko naraka, ya Allah. Kenapa no ko makatlo ko? Adi ka madaw ko sa menaka. Ya Allah, na ka so Allah. Ya Allah, na roo ka miyataman. Na da ka makabatiya sa Qur'an. Owa, na, para magaan. Aya kon a ikhafat al-asbal, munaja'a mufsida. Manga sabap a ipakaapas ago ipakasorga. Na ima, kaya na igira kowan. Al-mawtu bida'il batn. Na so manga taw a aya maana niyan na aya inikawapat iyan na sabap ko tiyan iyan. Kambawata, sakit a tiyan, basta part a tiyan. Na mabo sarat na skaniyan na baramal, pati mababay. Pamakadato na Muslima, pamakabay na Muslima bay, pamakadato na Muslim. Owa, na inipatay niyan, a sabap sa tiyan iyan, odi na kambawata, na inipito oto sa miyakapiya ko ipakapas, ipakasorga. Owa. Di man khapakay a ba tig a di ko pagamal, importante na ipatay na tiyan. Ino oto a tiyan iyan. O, kailangan, kailangan na ana, follow up ka amal. Khapakay, o da amal ka. Na, sa maana nan, na di bnar ko katharo o manga Pakistan, katharo sa manga Mranaw. Oway, a tig iyan a sadn sa baya a aya ipatay niyan na kambawata, na pnaytan. Basta tig iyan a giya na ginawa i ta, miyawapat sa kambawata. Kapagipig ako na miyagagawii na pananangga sa mabagr. Asal ko sa pagpilihan niyan na pwede mo garoman. Na mailay man, aya man na gutom, na makapagpilihan na ka. Aya man na gutom na so pagpilihan na ka, aya man na ka. Paman na ba, na miyawapat a mimbawata, na miyakapagpilihan niyan. Di makomiya sa niyan na botak man. Mama na niya tigtan wali man ita na, katata na miyagasasir, katata na miyagwala, miyanaita, di na so miyakosa-kosa sa sakola di ulo, na katata na miyanaita, na kapamarakan na, da ka masamada. Da ka masamada. Ka so goma, kada rakaan o Allah. Pakiaalangan siran o Allah ko kobairan. Na so manga naraka, na di siran pagawgi sii ko naraka. Na so manga sorga, basta aya manga sorga so taw, na di niyan kapikir o ba makadod ko doniya. Aya bo a di makapamikir sa o ba bo makadod ko doniya, na so miyasahid, so aya maana niyan na miyasogat a pd, miyasogat a maana niyan na bakaw, miyasogat a pana, miyasogat a timbak sa lalan ko Allahu Ta'ala, ka miyasahid, na aya pn a kabaya na makapeto sa doniya, sa maka-70 matimbak, maka-10 matimbak, maka-10 aya maana niyan na masogat a bakaw. Di oto di niyan di ninganingan. Kna a ba ana di niyan di ninganingan a tig iyan a ya Allah na da ko masowa sa sorga na makabeto ako nga sa doniya. Da, da a miyatay. Da a miyatay a ba miyakabeto sa doniya. Kata di dingilatan, bri ako manga bay. Di dingilatan man, ka di na ba kasan makaobay a ba miyatay a miyatiti na ba misiminari man to. Miyamboy sa. Hay, dapat ka. Pamaka, adn a ptlo a pasisiminar ami mapa, tabi o, pasok o Allah. Miyakadowa, miyakadowa. Miyakadowa, miyakadowa, kiyapatay, miyakadowa, misiminar kami, ada ko kobay kami, NXT. Matawan ka sa jaka, o, miyakadowa, di na pakarang iyan. Adi ka na bitin na. Iti. At-taqwa daw di ka makaliyo. Na si man ito mo sa, ay, iti. Aya pala, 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 Tapos ka manga biya manga tanaw. Pati ito mas makurang ko. Apiya kaptahajjud ka, na di kaptahajjud ka, na miyaneg so manga so di mamang. Apiya kaptahajjud. Sira man mamang ni. Sa mida ba ko ni aswa, na bo ni kaptahajjud iran igira anak pn ba subuh, kaprengan iran aki. Ama kira kira subuh, aya di ka mamang ni. Prengan iran aki. Iya kan mataw na antonaa i sabap a kapkhailay iran sa oto di magba. Kagiya magba tabi di magba na aya khataro na ba so maporo iran. Kada tano oto minannaw, na ba oto pphakatatatatatatasa. Sa sabi na diyan na, "As-salatu khayrun minan nawm. As-salatu khayrun minan nawm." Asmata tabi-tabi, o. Di na imam niya penoto na biya niya, ano, biya niya, ano, na mapagagala ako. Na di ka makumawa, di ka di peraga-raga manga amin. As-salatu khayrun minan nawm. Ano ba, mga sunat, di ka na ba sa Allah, Allah. Di na na miyada, oman di na kapagpangina so, na so manga so sa di masjid, na ira ko patag siya dito. Na pagawa niya. Miyatay so miyatay, na di pangtay so manga aso. Miyatay a manga aso sa di pangtay. Miyatay so manga aso, apiya so, na piyato, na aso, aso, ya. O, ya. Na, o, aya manga Allah. Tara, aya kon a ikalima a miyakapiyapiya a isa a sabap, kasabapan i pkhapasad i pkasorga. O, na qira'ah surah Tabarak wa sajada. Na so kapmbatiya ko Suratus Sajdah ago Suratul Mulk. Na hadith o Nabi, di ba maana a sa taw a pmbatiyaan iyan, odi na sa taw a batiyaan iyan so Suratul Mulk, Suratus Sajdah, ago Suratul Mulk, ipoon sa ponan, na pphagpos niyan langon, oway. Na aya kon a balas a tig o Nabi, na datar o balas a ba ngka miyakowa so Laylatul Qadr. Hadith aya. Aya maana niyan, na o ba batiyaan ka so Suratus Sajdah ago Suratul Mulk, oway, sii ko pagtan o Maghrib ago Isha, di pn pagbangan sa Isha, na datar ko moko miyakowa ngka so balas o Laylatul Qadr. Na da a kapital, da a kapital na kabatiya. Makasibay ka sa Maghrib, misunat ka, na pamasa Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi. Am yaquluna iftara. Giyoto i poon o Suratus Sajdah. Na ba di ka masa Suratul Mulk. Na pasal ko, Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na taman sa kaposan. Na di man na kapmatiya sa na tayo man na di ka 20 minutos. Asar man na ba go pn a matiya. 3 ka oras. Ba, tabarakalladhi biyadihil, mayawan ka so bangkit. Lima ratus. Allahu Akbar. Ano man, aya Qur'an a sara a lalayon a kapmatiya na Qur'an a pphakagarang so. Tapi ini man, pphakagarang. Ati iran na ino ka mimemorize sa otay di, di na matang wala, apiya pipipil nga pan, ang poso ko. Di mati siga di mato. Ya poso ko tundurungi. Insha Allah. Oway na da miyailay na kami ko na manga roska, na da miyailay na roska, ba niya apa, di. Insha Allah. Na, mari no, oh. Aya kon a ikanam a al-asbab, al-asbabul munaji'a mufsila na al-mawtu yawmul jumu'ah, na so kapatay ko alongan a Jumaat. Sa tonaa na ipakapa sa ipakasorga. Sii ko ibagoyan o Allah a pmbaloy ko manga barasimba a manga oripn iyan ko Allah. Oway. Aya maana niyan, na so kapatay ko alongan a Jumaat. Paman na khatang i tano di pangni, ya Allah, na o ba khatarotop so omor akn, o ba khatalingoma so omor akn, na pangnin ko rka, ya Allah, pangnin ko rka a sii ngka dn pantagn ko alongan a Jumaat. Na o ba ko koyongan akn sa niyawa, ya Allah. Apiya so Hasan al-Basri, na lalayon a pangnin iyan. Miyakadakdakl a di niyan on kapamangni ko Allah. Oway. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, na pangni ako rka a sii ako ngka dn maolimposa ko miyakapiyapiya a amal. Di pphangni tano ko Allah, ya Allah, na o ba ko katarima ako na ko malakal maut sa niyawa, na sii ako niyan dn ko isa niyawa. Ko di akn di kapanimina, aya pn a mapiya, na sii sa giyangkoto a kaontod akn, asal akn a ba imanto. O, aya masih pn a mapa mo. O, aya maana niyan na pangni ko ya Allah, aya ba, ya Allah, pangni ko rka ya Allah, pamakabokod, pkhamas wajan. Allah, Allah. O di na ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa ko kasosod rka. Miyakapiyapiya. Ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa ko kakakapatiya akn ko Qur'an, na kapmbatiya akn on, ya Allah. Ya Allah, na sii ako ngka dn ko isa niyawa sii ko kalalangag akn ko manga ulama a di akn iran kapamamakin'ga, na miyakapiyapiya a maolimposan. Aya kritikan na ba sii kaniyan mama. Tabla, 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 tabla. Na di ko iyo. Masha Allah, masha Allah. Mano ko magdiri na manga Allah? Na di. Na, sabana na. Hadith, so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Man mata yawmal jumu'ah, kataballahu ajra shahid." Sadn sa taw a kapantagan a kapatay a alongan a Jumaah, na pkisorat o Allah a rk iyan so balas o shahid. Balas a sakataw a shahid. Wa waqa fitnatal qabr. Na pkalibri o Allah ko fitna ko kobor. Di ka kisorat a fitna ko kobor. Isa pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma min muslimin aw muslima yamutu laylatal jumu'ah aw yawmal jumu'ah illa waqa adhabal qabr wa fitnatal qabr wa laqiya Allah wa la hisabun alayh, ja'a wa ja'a yawmal qiyamah wa ma'ahu shuhud yashhadun." Masha Allah. Da a tharo o Nabi a pd sa Muslim, odi na Muslima a babay, na ptay skaniyan, odi na miyawapat a alongan a Jumaat, kagagawii ko Jumaat, odi na alongan a Jumaat, na inonta na pakalibri o Allah ko kasiksa ko kobor, na go so fitna ko kobor. Na mimbaratmo iyan so Allah sa di dn pagitongn o Allah skaniyan, na pkaoma sa alongan a maori, na miyakadakadakl a pzaksi ron sa mapiya sa kapkaoma niyan sa alongan a kiyamat. Antonaa i pzaksi? Na datar a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya'ti hadhal hajar yawmal qiyamah lahu aynani yubsiruna biha, wa lisanun yantiqu bih, wa yashhadu man istamalaha bihaqq." Di tig o Nabi angkaya a ator a maitam, di ngka na Kaaba, di ngka na Kaaba. Di tig o Nabi, hadhal hajar al-aswad, hadhal hajar. Di tig o Nabi angkaya a ator, maana di ngka na Kaaba, oway. Na aya maana niyan na pkaoma, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a adn a mata niyan a dowa na ipagilay niyan sa alongan a maori. Na go adn a dila iyan sa alongan a maori. Na pakaptharo o Allah, na pakapzaksi niyan ko taw a miyark sii ko Kaaba sii ko walay o Allah. Para mambo na aya miyaadn a piyandaro. Importante na kiyarkan a anggota maitam a ator. Kna ba sa di moto a tig tano a di pamagayol a piyamiyaw pa ko na. Kna ba paganay a siyoma ko, matang a mipstay ako. Paganay a makasiyoma ko na miyadapoy a miyakapiragoy na ba bo di pangolit na moto a mitabiyan, katii na manga panogangan akn a sii sa siran. Oway, na ba niyan di pangolit. Kami, mipil ko, sa makasiyoma ta. Oway. Ana giya marata mabilala ka tig ta, katii miyakasiyoma ko paganay, na di ako man pakasiyoma roma, na ako makasiyoma. Inipipil nga kano. Ana miyabaro ba ka pkhabaw kano, ka mangosok siyoma. Iran to na nga miyasabi di ko. Na ba kani, na masosom so manga iyar kami a mama. Iran a kawangan si. Miyatras ako. O, mana, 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 mana. Di na, manga oripn o Allah subhanahu. Igira ko na piling a mana igira sa Kaaba, ididkt iyan a para sa niyan. Allah, ya Allah, ya Allah, kiyarkan akn a walay ka, ya Allah. Sa niyat ka roo na sowasowat pala ka aya, niyat ka roo na aya, pkhababayaan ka so Allah. Ini ator, ba na kinggay ko na ni sa alongan a maori. Oway, o di ka pangani o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di na manga oripn o Allah. Na isa a ikapito a miyakapiyapiya a ipkaapas. Ipkaapas. Na go ipkasorga. Na al-mawtu yawmal ithnin. Na so kapatay ko alongan a Ithnin. Mapiya pn anan a gawii. Alongan a Jumaah, alongan a Ithnin. Na miyakapiyapiya pn anan. Masha Allah. Hadith iyan, na manga hadith iyan. Oway. Katii so miyaaloy o Nabi, ahsanul awqat lil mawt. So kon so miyakapiyapiya a manga oras a kapatay. Na di iyan a paganay tano a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron a miyakapiyapiya a kapatay na man waqifun mawtuhu inda qada'i Ramadan dakhalal jannah. Na sadn sa taw a kapantagan a kapatay a di powasa sii ko bolan a Ramadan, na da rk ko sorga. Na manga ganda sa manga pagari tano, manga bagay tano, manga loks tano a miyamatay a di powasa sa bolan a Ramadan a miyapos. Na pizaksian o Nabi oto sa sorga. Masha Allah. Na ikadowa ko na miyakapiyapiya a kapatay a gawii, odi na oras. Na man waqifal mawtu inda qada'i Arafah dakhalal jannah. Na sa taw oto o Nabi a matay a iniyan dn kiyapakaokop, odi na pagokop skaniyan, kapapantagan sa Arafah, odi na miyakaokop ka skaniyan sa Arafah, na dakhala al-jannah, na di ko sorga o Allah. Katii sii sa miyakiyapnay haji. Na paganay a miyaneg a balita na more than 600 people have died in 2024 Hajj. Sobra ko beto. Isa man a miyabatiya sa Facebook na more 1,000 people have died in 2024 Hajj. Aya maana niyan na labi 1,000 a miyatay. Ogaid na inisiyan akn a motay pagal na miyakaoma, ay nirawan imanto. Oway, takaka mo to a mitapiyan. Na inisiyan akn, na tig iyan a da a miyatay Mranaw, tig iyan a da a miyatay Mranaw. Masha Allah. Ogaid na madakl a pirawa do, di ko anak a da a miyatay Mranaw. Tig iyan a katawan, sa kapantagan a kapatay sa kiyapnay haji iyan, na di ko sorga. Na sa taw a kapantagan a kapatay, aya maana niyan na umrah, na di sa sorga. Adn a hadith o Nabi, "Al-umratu ila al-umrah kaffaratun lima baynahuma." So kon so umrah ago so umrah, kapanaba sii ko pagitan iyan, na kapatay ko na kapatay na miyatay ka, aya maana niyan na taw sa sorga. Kiyarilaan o Allah. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al-jannah. So kon so hajj a tiyarima o Allah, na da a balas iyan a inonta na sorga. Basta mnay haji ka a mabrur, ikhlas, para ko Allah, na kapatay ka roo kapatay, na miyatay ka sorga. Sktano bo man tabi, tabi, tabi. Sktano bo na Mranaw, di nga kabiya ba matay. Na di nga na manga pd a disyon a manga Mranaw, ya Allah. Ya Allah, na di man ka pakay ba mini haji ka na marog ka na saglat. Ya Allah, na pinanakn mo bd. Ago oto ba masisiya ko, na miyatay ka taw sa naraka. Aya ino Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a pd ko lima a miyaratiyaya akn a taw sa sorga. Na isa oto o Nabi a miyaratiyaya akn sa sorga, na mata fi Makkah. Na so taw a kiyapantagan a kapatay sa Makkah. Giya kiyaratiyaya o Nabi a taw sa sorga. Masha Allah. Katawan iyo, giya manga pagari tano, manga babay tano, mininay haji. Oway, adn i kapakapoon ka sa Arafah. Oway. Na somiyong pman sa Muzdalifah. Oway, ka aya maana niyan na magiga ka roo. Na pagino ka pman a 1:00, alas 2:00, odi na alas 12:00. Oway, ka somiyong pman sa Mina, ka prontar ka. Na taman sa maka tawaful ifada, balik ka, tawaf ka sa tawaful wida, farewell. Na di ka pn makaoma ko pamilya ngka na datar ka diwata a adn a saning-saning a adn a saning. Kailangan na di ka pakapoon ka sa hajj na pakadakdakdan so pangni ngka. Ya Allah na, ya Allah na. Pakapirmana man na, ya Allah na, ya Allah. Madakl man igira ka na pmbgay roo sa bangala, mitar mano, a parang on makapeto. Na madakl a taw na miyagak roo sa tano, na taman i matara di makapeto. Ano niya so tao niya? Mga kapita ko na wata, biya ka pamilya. Masha Allah, masha Allah. Barangay ato siya magkaroon, sa kaya pag-uran siya 2024. Minibuga kami sa sarwa na kimo, sii sa Makkah, sii sa Mutabaniyo. Tig iyan a minibuga sa kimo na. O, sa sarwa, ati na, tumalos na makapeto, ati na, amin ya Allah. Tig iyan a minibuga kita tarima na makapeto na kimo. Na biya na makapeto. Wa, kaya na buto kimo, ya. Bes kaya tuwag na. Sii ka pangni ko Allah. Adi na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Isa dn, manga oripn o Allah. Na ikadowa oto o Nabi a giyanan a taw sa sorga na imra'atun muti'atun lillahi wa li rasulihi wa li zawjiha. Na so kon so babay a maonotn ko Allah, na maonotn pn ko Nabi, na maonotn pn ki karoma niyan a mama, na giyanan oto o Nabi a taw dn sa sorga. Miyabotokan o manga babay a maonotn ko manga karoma niyan. Asar mambo sii ko mapiya. Paman a tig i karoma ngka, sindar ka manga pagalaw na, na karoma ka. Tig a, way ba? Sa ka manindo na ka. Ya, gas ka. Miyaka, paano ka kalaw na, Peter, papa, ipo ko ka. Na tig iyan, ka way ba, ka manawa ko man. Di ba puwasa ka? Way ba? Na dapat na powasa ka mambo sa sonat, kna ba Ramadan, pmbayad ka, odi na paman na powasa ka sa okop, sa Arafah, odi na sii ko manga pd a sunnah, oway, alongan ito niyan, alongan a Khamis, na da ngka pasiya pphagodas ki karoma ngka a mama. Di khapakay, tig o Nabi, a ba ka powasa sa sunnah a direct ka a da ka odas ki karoma ngka a mama a da makailay. Da ngka phagodas. Abi iyan, abi iyan, di niyan. Powasa ko man, makitakit ni. Ikaw, oway. O, ba giraw a, iya, ba da ko na ito manit ni. Ini na gusto ka na. Awa, mapiya. Pagbola na maman. Tapi tama ka siya. Masha Allah. Ya, mataas ka na manga baya, na kasorkati so kasorga. Kasorkati man so kasorga. Masha Allah. Basta, adn a miyabatiya akn a kitab. Na so bai, makatalingoma rka ko sarongan, na kiyarilaan o Allah. Na mirampay ko walo gawii a miyakaoma rka, na walo gawii a dating, na kiyarilaan ka o Allah ko so walo gawii a dating sa. Oway na di ka mapodi a wala tiya bola, ya Allah. Ora ko bala. Iyan ini ka. Na kami manga so bai a pagaritan, na oman i satiman a baliliti iyan, na satiman a timbang a omra, balas iyan. Omra a balas iyan. Oman i satiman a baliliti ka. 30 ako. Iga miyagoto, di ka daga-daga omra. Na 50 ako. Ami pakpak. Miyariti ka na ba? O, na mas ka na manga bai, kasorkati so kasorga, masha Allah. Na aya pd ba ko ano manga oto manga karoma niyo. Allah. A di kano mataw bonget ko manga karoma niyo. Oway, basta kiyabaya di mataw bonget ko karoma niyan. Aya bo so bonget ka ki karoma na batila ka. Manga pira ka kan matero, lking ka na miyaogaoga ka. Kono ka, katika ogaoga ka marata. Na khapakay na tablig kano, na ipakasorga o manga bai. Insha Allah, insha Allah. Na, para maga, na tano mapasad. Aya kon a, aya maana niyan na ikatlo. Ikatlo, o. A miyakapiyapiya, tig o Nabi, a kapatay na man waqifun mawtahu inda qada'i sadaqah dakhalal jannah. Na o sii ka kapantag i kapatay ko kapasang i kandiyaka, kapasang i kasasadaka, na miyakasorga ka. Basta a baradiyaka ago pasasadaka, na kapantag i kapatay na miyakasorga, insha Allah. Ama na di ka kapakasorga, na isa sii pakasorga na kasadaka. Tig a alim, Alim Zainuddin, manga alim. Anda man aya, kabir na makapsadaka. Ono, gusto na niyo ko makapsadaka ka. Hindi na kaya pati pernah di sadakaan, sadaka tapos. Ita di sadakaan. O, na di ka na masok a sadaka. Tano sii ba, na ba ibo ka sadaka na pira. So katharo a mapiya na sadaka. Basta makatharo sa mapiya na sadaka. Qawlu ma'ruf sadaka. So katharo, tig o Nabi, sa mapiya na sadaka. Di bo kiyagiraw ko pn ini. Ini, ini. Matang, miyakapiya di ka pman iyan a bodo apa. Na mapiya, miyaka. Na miyaka, matang wala, biran, iyo, kaya, tiba tadi pamura. Adi sa, ini, ini nga giraw a bodo ka ini, ini. Miyatowa-towa ko ito. Biyan bo trip ka sa pagkakala. Paman, o di magtero, na to di ka makatero. Basta to na di ka makatero sa mapiya na ka. Atero. Na to na pn na sadaka. Oman ka tig o Nabi gomiraw. Subhanallah, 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 na sadaka. Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, sadaka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sadaka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, sadaka. Aya, aya magoter na subhanallah, kna ba di pnggabaya, ba kapngirawa, sadaka, sadaka. Kaya tara mata, iti di kata na, anda miyapanoto, tig iyan a sheikh, miyapanoto, hey, manga di ma, da ko siya, pa siya, piliyo, na sii kano siya natin, so to sa Mina, na pphanaspikan, pphanaspikan. Tasbikan ko Allah, tinaway sheikh. Na, no mini so sheikh sa alin dari mati. Na tig iyan, miyakapanaspikan, manga jamaah, tinaway sheikh. Tina to ni dito, ha? Da. Tasbih, tasbih, tasbih. Ito ni kata ko kiro, na istorya kita ko na di ka na. Ya, wala, betul na niya apa-apa. Oh, na roman itu, roman itu apa? Masha Allah, sadaqah. Na, ado na sadaqah, miyakapiyapiya. Na, ado na sadaqah, ado na sadaqah, miyakapiyapiya kapatay. Na, so taw a pasasadaqah ago panidakan. Oway. Na di ko ta kapakalala na sa manga botar a botar a manosiya, na sadaqah, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilay niyo a langon a manga na sii rambutan a kapkhagoda o Allah, na kapkhagoda o Allah na taw, na isa na taw sa sorga, na so manga taw a miyamakalala na sii rambutan. Igira mala aya mala sii rambutan na miyakadakl a ginawa ita. Wa di mangkapakay pa sa pun mangkapakay sa motor. Langon a motor a multikab, na lolong siya na motor ka. Ana mangkapakay na tig iyan a siya wali gini wa pamolong ini. Kaso siya na kano to masasabi. Aya bo masa, wila ka masa pamilya ngka. So mapakalakas, kasi matatago sa mata, di ba? Aya da na so kaya, so kaya, na aya da pa sa lawas, na di a mata. Kna ba aya piya na di a lawas ka, aya piya na mata. Di ba, so kaya na sa piya sa mata. Na sa piya mata na, kaya na may di ba na kaya ka. Sabi ko na kaya. Sabi ko na mata na, mata na, kaya na may di ba na kaya ka. Ati kira ba na ba na kaya, o titngi karoma niyan a mama. Ati kira ba na, ati kira ba na, a titngi kay karoma ngka, a pakasisingan ako sa kanapn o 1 kilo, ka 1/4. Aya kay titho a pakasisingan ako mata ngka, sa katitngi kay karoma ngka, na datar o ba kami bagi-bagi sa isa ka saka 10, isa ka saka 5, isa ka saka awan niyan, na motiya. Na isa ka mata niyan, wala na kititngi karoma niyan a mama, apo na pakay karoma niyan. Ata tana ni, ano, apa, ito naman ang masusuot eh. Ito naman ang misyon naman, apa, ano? Lagi sa kato, na yung mga tatanda, kamahal na mahal ka na tao. Ano ba? Ino na kita kira mga tito, hati niya, ini sa tito. Mga kaya di kanya kato, mga, ano ba, kato namin, mga suwasi. Masha Allah. Na, so ba tana mapasad. Pd pn a miyakapiyapiya a kapatay ko Nabi, ka so Nabi itharo na man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sa taw a tharoon iyan so la ilaha illallah na pakasold ko sorga. Totoo tano pn iyan a amay ka phatay tano na ya Allah, aya dn a mori-mori a pakitharo na karang na so la ilaha illallah. Ogaid na asar a indkt ka ko poso ka, a pamolaan ka ko poso ka, pphangnin ka ko Allah, na di ka di pagabadang, aya i ptasbih, la ilaha illallah, insha Allah, na miyalay so rila, na domikat ko poso, na kiyalay a mata ka, na domikat ko otak ka, na amay ka phatay ka na insha Allah, na pakitharo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, sadn sa taw, tig o Nabi, Imam Al-Ali, sadn sa taw a makamadatos iyan a matharo so la ilaha illallah sa oman a makita, jaa yawmal qiyamah. Na pkaoma ko skaniyan sa alongan a maori na aya katay o bontal iyan na datar o olan a aya da i kapatatalin a aya da katay rka. Allah. Pakaoma sa alongan a maori. Masha Allah. Aya katay rka na datar o olan a katay. Apiya aya bo katay rka na datar a aya da i. Na matag wala ka ganda, na mama sara na tologan iyan. Ramadan ka, mana di kena di tologan. Grabe, grabe. Ano na ganda? Na, pero yan ate, na, mana niyan, na. Ulan, Masha Allah. Allah. Awid a katano ko niyan a matay, mama babay. Kamatay wala niyan a matay, na, aya karina, di ka imagay, ano ka imagay? Katano ka, abunta na matay ka, wala ka, abunta na, di ko, di ko, matay, na, di ko, di ko. Aya, di ko, di ko, na, di ko, di ko, di ko. Na, di na, di ko, di ko, di ko, na, wala sa katay. Kasi katano na mga tao, na, di ko, na, tao, katay ko Allah. Di ron a dalil sa Qur'an a pitharo o Allah a so manosiya na miyakalakalatay bontal. Aya pitharo o Allah na laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sabnar-sabnar, tig o Allah, a inadn ami so manosiya na di ron a onaan iyan ko miyakataytay, ko miyakataytay. Tabiya o matay a mabay na kowa kami sa palabot a miyagowagowagowa. Na pakagowa ka siya. Na kowa kami sa taw a sokit ko daw tali mataw. Na pakagowa ka siya na so kalagowagowa. Na matay a so manosiya, di ron tali a pakasingan na miyakatay. Na tig iyan a giraw sinan iyan a, na so kala ko, na pinagogoto niyan, na pakasingan ako na. Allah! Sabi niyan, pakaro niyan ako. Iyo, piyangararo na mamati na si Jataw. Siya kata ko na expression na ipangit, ya. So, wala na naman kami niya siya katay. Inibitan niya sa katay ko mga malaikat, ko mga malaikat. Daw! Akal o Allah, na di na muna ang tama yung mga nila sa katay ko Allah. Anda i sabap? Na so manosiya na di makasiyalami, so manosiya na di makapangipn. Opama na kargn ka sa ngipn, na di makapag-artificial. Na ba na di makapag-artificial. Aya na kapiya so kakorban, na kapag-apiya, ay, korban, korban ano. Na aya korban iyo, na so aya kapiya-piya ko, opama na binatang. Sa kapiya niyan, na di kapiya niyan para sa manga maori. Na aya kino nga pikorban ka, na di magodowa. Opama sa manga maori, na kapiya. Ay, ito lang ini. Ay, sa pikorban, na di magodowa. O di na aya kino nga roa, ay, pikorban ka sa, na di tipang. Na mama ka na ito lang ila. Di, sa pikorban, ana. Katawan ka sa na kiyapakaman ka, Eid al-Adha, na madakl a korban. Katawan iyo, sa di sa kadakl a korban, na kadakl a service ka ko sorga. Ibarat ka pera ko sorga. Na tig a, ay, osto na sii sa Nabi ko sa korban, da ko makorban, da kinotan sa kambing. Da kinotan sa kambing. Na pagingd o Allah ko sorga. Oy, kaya ka na mapakadagil ka na buwa para ko Allah. Na o da kambing na ba sa katagn, o masa manok, kna bo korban, voluntary, so bali. Tama, ika sa manok, ano, betos. Na so bali aka, para na pamilya. Na o da man manok, na ba ko manok man manok, na pano so piya, a manok. Iya, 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 so talaga, pasya. Na o da man na, wala so na manok. Ano pa to na wala? So kami na, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masha Allah, masha Allah. Na di na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ina riyan na ano. Ikhasiyar. Asbab al-munashi'a muhsila. Kasabapan a ipkhaapas a ipkhasorga na qira'a Ayatul Kursi dubur kulli salah. Na mbatiya ka so Ayatul Kursi ko manga makasmbay sa sambayang a paralo. Ipkhasorga na ipkhaapas. Katii so Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Ayatal Kursi fi kulli salati, lam yaktub bainahu wa baina an yadkhulahul jannah illa an yamut, fa idha mata dakhalal jannah." Sa taw, tig o Nabi, a batiyaan iyan so Ayatul Kursi oman a makasambayang ko paralo a sambayang, na di skaniyan di isorat o Allah ko pagltan iyan ago pagltan a kapakasold iyan ko sorga inonta ko matay. Aya bo a pagltan iyo ko sorga a da kapakasold iyan ko matay. Batiyaan iyan ibarat imanto a kasimba sa asar, na biyatiya ka so Ayatul Kursi a miyakasimba ka, oway. Na o kapantag i kakapatay, pangni ta ko Allah a ba dn pkhalongan o omor tano. Na o kapantag i kakapatay, di pn maoma so Maghrib, na iniitong a tapan sa sorga, hadith anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kailangan a pmbatiya tano so Ayatul Kursi, oman tano makapas sa simba sa paralo. Na biyatiya ka pn so Ayatul Kursi sii ko oriyan o Maghrib, na o di pn a pagbangi sa Isha, na kiyapantag o manga kapatay, na di rka ko sorga. Na batiya ka pn so Ayatul Kursi sii ko oriyan o sorga, na taman sa di maoma so wakto a dohor, oway, a di pagbangan, na kapantag i kapatay na taw ka sa sorga. Na aya dapat kano mimintin ka a bara amal ka a bai, na bara amal ka a dato, na mimintin ka mambatiya ka oman sambayang, na kapantag i kakapatay sa moto a magobasa, na insha Allah na taw ka sa sorga. Antonaa i Ayatul Kursi? Aya na matatago sa Surah Al-Baqarah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Na so di pkabatiya sa Qur'an, odi na di niyan memorize, na kokowa ka sangkoto a Qur'an a totoosin ka, na pagobay ka ko sambayang ka, na oman ka makasimba sa paralo, na batiya ka, na mabatiya ka na magpanas, insha Allah. Ito muna na tano, ano? Taman sangkoto a, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Na taman roo. Ipoon sangkoto a Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na taman sangkoto a wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ino miyakapiyapiya na kapaniminar kami, na kapeswatan o manga ulama tano. Katii, miyakakala iyo, insha Allah. Na, tonaa pn i Ramadan. Pd pn a sabap a ipakaapas, Ipkhalbod ka pagintaw ko doniya, ipkapasang ka mona mori, na ipkasorga ka, na kana yahfaz surah Yasin. Na so kasisiyapa ngka ko kapmbatiya ngka ko Yasin. Pamana ino na di pkasana. Pamana kagagagam ka, na pmbatiya. Apiya sii ko man na pagdadar sa seminar. Ari na sa pagpasok man seminar, insha Allah. O, pada so hadith o Nabi. Wallahi, ahadihima kullu yawm al-jum'ah ghafara Allah wa kataba barra. Aya kon i ika-12 a ipkaapas a pd i pkasorga na ziyara qabr al-walidayn. Imra'atin, bi imra'atin tabki fil qabr. Faqal, "Isbiri, ittaqillah." Miyaoma o Nabi, siyagadan o Nabi a babay a montod ko koba, matatago ko koba, na pngorok. Na tig o Nabi, tig iyan a bay, sabar ka, na kna ka so Allah. Da niyan on tharoa i haram na makro o ba ka san titindg iyan a koba. Ati so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oway, tig iyan a man zara qabra abawayhi ahadihima kullu yawm al-jum'ah ghufira lahu ma kataba barra. Sa taw, tig o Nabi, a pamisita niyan so koba o mbala a loks iyan, odi na so isa sa koto a loks iyan, paman na so isa on, miyatay so isa on. Na bibig so isa on, na piyamisita nga a alongan a Jumaah. Alongan a Jumaah, tig o Nabi, na prilaan ka o Allah, prilaan ka o Allah, na isorat a pn a pd ka pamipiyapiya ko mbala a loks iyan. Hadith iyan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. O manga ulama, o, a tig iyan a di khapakay ko manga bai, di khapakay ko manga bai. Oway, ko kasiyara sii sa, aya maana niyan na sii ko manga koba. Aya maana niyan na igira i pnbng so miyatay, na di mapiya ba ko pnbng so manga dato. Kaya sabotan iyo. Na o ba so koba nga paman na ina ka, koba i ama ka, miyamisita, o da karatiyaya, na dalil. Aya mabo sarat, na kataya so kakhapakay niyan, na sigurado a khagngkda ka a ginawa ngka sa di ka pangagorok sa mala. Da a mapnaro ka. Paman na di mana pd, paman na manga pd na bagi. So manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, katiya ko alas 3, di na katiya ko so oras a oras, oway. Na pphangnin tano ko Allah. Pphangnin tano ko Allah, oway. A di na kaptimo-timo tano, na di tano pn makapmlablan na kailangan tano o Allah. Na timo-timo tano o Allah ko so giyangkaya so manga pamilya tano. Aya Rasulullah, pphangnin tano sa alongan a maori, na makapmlablan so manga taw sa alongan a maori. Miyakaisa na so Nabi na totoro so Nabi ko bobono o Aisha a karoma niyan. Na pphagipon o Aisha a olo o Nabi. Na miyakano so Nabi ka adn a pphakatk ko pamayawas niyan, para siyan a lo. Na miyailay niyan so Aisha ko lo. Na pphakatk sa manga para so Nabi, niyan kinipakano. Tig o Nabi, "Ya Aisha, ino ka inipagorok?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, ba kami niyo kalipati a manga pamilya niyo sii sa alongan a qiyamah?" Na tig o Nabi, "Oway, mapnggolawla sa alongan a maori a adn a manga taw a kalipatan iyan so pamilya niyan sa alongan a maori." Insha Allah, na manga taw a bai a karoma o Nabi. Bai a karoma o Nabi. Paman a kalipatan kami niyo. Paman a kalipatan kami niyo, amay ka ba mawatan sa alongan a maori, na tig o Nabi, mapnggolawla, amay ka ba na tadotad. Paganay ron, na amay ka titay so pamosira. Na kalipatan iyan o ba na pamilya niyan. Ikadowa, na amay ka igoy so kitab iyan. Na kalipatan iyan o ba na pamilya niyan. Taman na ko so paratiyaya ka ko Allah. Di ka di kapagana, di ka di kapagana sa alongan a mapiya. Na piyakataman ka na di to miniyagaga ka. Na o adn a sipiyatan iyan sa alongan a